Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi Naomi Kikon, etia Nagamese Roundup News janai dibo. Hospital te bhal health care system aro facilities thakibole sob manu laga icha ase, kintu sob jaga te enika services napai. Hoilebi District Hospital Peren te medical facilities aro services te major changes ahi ja dikhi paishe. Bishi sal hospital te basic equipments bi nathaki kena ahia homoi, etia District Hospital Peren te senior doctors, specialist khan thaki kena major surgery aro operation khan bi kuribole pari ase. Ahibi ground report sabo reporter Aduna logote. Peren Town headquarter tu Zeliang manu nimite ekta major center point ase. Eneka hoikena development, district pa piche development bi ahise. Kintu age sal phale district hospital pa piche te bi major equipments, facilities bi komti hoikena thaka tu facilities khan bi napai na thakise. Kintu itu sal yate amuan bhal khobor pai kena amuan jani paise, major facilities hoile bi, equipments hoile bi, X-ray machine hoile bi, blood analyzer hoibi, aro ultrasound hobi, facilities khan ahi kena doctors khan bi, strength khan bi, aro nurses khan bi bhal khobor, bhal facilities, bhal service di kena dia laga opor mohan jani paise. Aro just recently hoile bi ekta major dangor surgery yate district hospital pra banai kena aha la mohan khobor jani paise. To aji Hornbill TV khan bi yate district hospital Peren te ahi kena staff khan logote bi, doctors khan logote bi mohan kotha kuribole mon ase. Bishi sal Zeliang manu yate district hospital te facilities napai kena bi alag city Dimapur, Kohima te bi jai thaka la ase. Hoile bi itia eneka facilities, equipments khan bi ahi kena yate pra major surgery hoile bi kuribole para opor te public khan bi tai khan laga khushi janai dia laga bi ase. To mohan logote yate senior specialist Doctor Deto bi ase. To itu nimite mohan Hornbill TV khan bi kotha kuri kena itu district hospital laga facilities, equipments khan bi, doctors khan laga strength bi janibole mon ase. Aro mohan jani paise ki just recently major surgery bi hoise koise. To itia public khan nimite, Zeliang manu khan nimite bishi ekta bhal khobor yate pra bi sob facilities hua la bi ase. To mohan ke Hornbill TV khan ke bi janai dibi ki ki facilities aro surgery nohoile bi operation khan bi kuribole pari ase, itu mohan ke olop janai dibi. Basic facility tu ase, mohan cesarean section khan tu kuri thaki ase. Aro just recently we had started open cholecystectomy, gallbladder stone remove kurishe. To kuri ase, aro even in the future we'll keep doing it. Ki pare etu kuri thakibo. Age sal phale poila tu eneka district hospital thakile bi minor surgery khan he kuri na ahi thakise. Hoile bi itia dangor surgery operation khan bi kuribole pari ase. To equipments khan bi, facilities khan bi keneka ase itia district hospital te? Thanks to NHP, bishi renovation hoise, aro equipments bishi kinibo parishe. Directorate Health and Family Welfare is very supportive. They keep asking for our requirements and we keep sending them, and then we have a good hand holding support from the parent department, that is directorate. So any good things cannot happen overnight. Aste aste ki pare scale up kuri kena we'll try to do. Aro ki na punchi basic khan to moi agiri koa nishina ase. Hole aro higher equipments lage khan to we always have our directorate to rely on, to ask from, and hopefully things get better and better. Okay, so just recently yate ICU la building bi public laga contribution pra bi mili kena itu ICU bi banabole parise. So now itia ICU aro ultrasound bi ahi jaise and then blood analyzers khan bi ahi jaise. To tate specialist khan bi handle kuribole la itia mohan district hospital te ase na nai? Kunba training lage, for example, like ultrasound thakia para nohobo, we don't have radiologists. And I think some of the doctors here can be trained and we look forward to it. And department government will be, I think, very willing to give us training, at least train some of us to do basic ultrasound. Otherwise, like, ultrasound khan laga specialist, radio diagnosis, radiologist, as such to itia to nai. But like I said, like, we have equipments now. Let's try to move forward. I mean, step by step, na. To itia saman aishe, to we'll look forward to getting trained and then hopefully start operating it for patient benefit. Acha, so comparing to other district hospital, compare kurise koile, what are the advantages we have in our district now? Man, bishi bhal team ase itia. Bishi bhal team ase. We have a great combination of surgeon, gynecologist, I'm anesthetist, so we have pediatrician, we have medical specialist. So I think that's the one single most advantageous thing for district hospital. So public khan bi janibole mon thakibo, itia surgery khan bi kuribo pari ase. To what kind of surgery nohoile bi operation khan itia district hospital khan kuribo paribole ase, kuribo paribo? It depends. Like, in emergency situation, I think we're ready to do anything, given its surgical domain, gynecological domain te ase koishe koile to kuribo pare. Kunba surgery like neurosurgery nishina, unfortunately, we don't have a neurosurgeon. To brain operation kuribo naparibo, obviously. General surgery, routine gynae cases khan to sob kuribo paribo. Okay, I'm sure dusra district hospital te bi kunba khan to blood bank bi nathakibo pare. As mohan la hospital te bi nai. So what mohan district hospital te blood bank anibo koile, what are the major things we should be keeping up? We are told that the department is keen to provide a blood bank to our district hospital. We had already projected our requirements to the higher authority. Hopefully it comes soon. Peren district nimite ekta historic moment ase. Kile mane first time district hospital te eneka major dangor surgery kuribole para laga. To moikhan jani paise etu August 30 din te gallbladder etu major surgery kuri kena ahise koise. To itya moikhan yate ward te ahi kena yate major operation kuri kena bi ase, to tai patient bi ase aro tai la baba bi ase. Etu laga opor te olop hudibole mon tu, etu district hospital te eneka facilities bi thakibo nathaki kena ahi thakise. Kintu this time tu doctors khan bi bhal hoi kena yate para bi operation kuri loi ase. To kineka lagi ase apni khan? Bishi khushi paise, moi khan yate Peren te enika pari ase koa tu huni kena bishi khushi paise. Moi khan Dimapur te jabo koile tu poisa bi nai. Moi khan kinika hobo koina bhabna kura time te doctor sahab pra, Peren te bi bishi bhal ase. Moi khan doctor khan ke kotha kuri ne apni khan lote koi dibo, yate Peren te jai lobi. Koa pra ami khan yate ahi kene pari loise, bishi khushi paise, bhal bi bhal hoi ase tai etia to. District Hospital Peren te major changes hua laga opor moikhan jani paise. To moikhan doctors khan ke bi kotha kuri kena ki ki changes, facilities aro operation khan bi ki kuribo pari ase, etu moikhan jani paise. To itya moikhan yate District Hospital te bi Peren Town Ward Chairman Union laga president bi ase, aro tai khan bi public, Peren Town laga public khan bi tai khan laga contribution di kena etu hospital bi loi kena ahi ase. To first of all, thank you, moikhan Hornbill TV ke join kuri dia karne. To itya yate hospital te facilities hoile bi, ICU hoile bi, ultrasound hoile bi, X-ray machines khan bi ahi na ase. To apni khan public khan bi etu opor itya major changes dikhi pai ase. To etu opor apni khan bi ki koi dibo? Itya to amar khan itu sal pra to bishi facilities pa dikhi ase. Aro amar khan etu hospital repairing nakura agote hoile bi ajikali doctor posting hoikena thaka 12ta ase amar khan Peren te. To tai khan team khub mon mili kena thaka karone operation bi etu hospital repairing nakura agote February te bi ekta scissoring maiki khan bacha pa laga tu kuri loise. Hoile bi olop din February pra tu amar khan hospital repairing kuribole shuru hoi jaise. To June tak tu repairing te jai jaise. Hoile bi July te bi patient khan amar Peren district te public bila sob najane yate facilities pabo koi kena. Etu pra tai khan bishi bhag to Dimapur te kot te jai kena private hospital hobi ki ki te jai kena khorcha kuri kena operation bi kuri thakise. Hoile bi etu itya repairing khotom hoi kena aha pasot ek mahina, July mahina tu hua nai. Hoile bi August pra tu maiki khan bacha pa scissoring bi duita bi hoise August te. Aro August te duita major operation, surgery bi hoise, ekta tu hoile circumcision bi hoise, aro ekta gall bladder surgery bi hoi loise. Aro itya date 2 September te bi, 2 tarik te bi ekta scissoring maiki khan laga bi hoise, aro 6 tarik te bi ekta, aji bi ekta scissoring kuri kena, duita twin pa laga ekta scissoring kurise. Amar khan, itya tu amar khan khub khushi pai kena ase. Aro machine khan hoileo, tai khan X-ray bi machine ahi jaise, aro ultrasound laga bi ahi jaise. Hoile bi tai khan ke huda tu itya tak bi ultrasound laga training thaka doctor, radiologist hobo koi, etu bi itya bi nai. Aro amar khan logote itya doctor short thaka tu poila pathologist ekta doctor thakise, etu bi transfer Dimapur te jai kena tai laga bodli tok bi aha nai. Etu karne amar khan doctor khan tu na pongcha laga tu department ke amar khan kobo koi kena itya bi mangi bole akha kuri ase, meeting kuri thaki ase. Aro amar khan bhabna tu itya tu amar khan Peren district te public thaka khan tu ene aram bi bishi hoise, labh bi bishi hoise. Kile mane Dimapur te jai tu amar khan ke climate pra bi amar khan namile, gorom hoi kena. Aro hospital te private te kurile tu dawai dam, bisna dam, ki ki bi de. Aro ghor bhara lobo lage, nohoile hotel khan ki ki khan loi kena bishi dawai laga dam nohoi kena bi kha loa laga te bi bishi khorcha kure. Hoile bi itya tu yate civil hospital te bisna dam nai, dawai tu kono rokom kunba tu kinibo, hoile bi kunba tu aru pai. Eneka hoi kena bishi aram pra amar khan problem tu solve kuri jai ase. Etu pra amar khan public khan bi itya tu bishi khushi pai ase, aro staff khan hoileo na pongcha amar khan itya doctor khan ke, MS khan ke hudi kena ki ki na pongche, etu bi amar khan likhi kena higher authority lote mangibo koi kena akha kuri ase. Sob district te healthcare facilities hoile bi, healthcare system hoile bi improve hoina aha nisna. Yate district hospital Peren te bi facilities aro equipments bi improve kuri kena doctors khan laga strength bi hoina itya major operation surgery khan bi hua laga moikhan jani pai ase. To aji moikhan jani paise CSOs khan laga leaders khan logote bi kotha kuri kena takhan laga khushi etu improvement dikha opor te khushi thaka laga bi dikhi paise. Itya District hospital te currently X-ray machine aro ultrasound bi aise koise, kintu ultrasound etu manage kuribo nimite radiologist lage koi kena ase. To aste aste enika improve hobole la bi akha ase. Aro moikhan jani paise ki district hospital te pathologist poila thaka tu transfer hoi kena etia replacement aha nai koise. To CSOs khan hoile bi, yate management khan hoile bi para tak etu district hospital te ki thakibo lage, etu thaki kena doctors khan hoile bi, facilities hoile bi, service dile bhal hobo laga khobor ase. To aji Hornbill TV khan yate district hospital Peren te ahi kena scenario, ground scenario ki ase, facilities hoile bi ki ki improvement ase, etu apni khan ke dikhaise. To ahibole din te bi eneka alag district hospital hoile bi bhal healthcare facilities di kena manu ke service dibole laga akha ase. Etu ase aji la ground report, moi Adonai Hari, with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Peren Town. Community laga Mung Mung Festival manai thakia de, Tuensang laga Sangtam Baptist Lithro laga Youth Ministry pra 2 din karne sports event organize kurishe, September 5 aro 6, Parade Ground, Tuensang de. Sports event laga closing ceremony de contractor Yang DB Sangtam pra match patron nishina attend kuri dishe. Yang DB pra kotha kuria homoi ajikali laga generation de sports kiman important ase, etu laga opor de highlight kuri dishe. Tuensang town laga Sangtam khan ke sports aro nijor laga academics de competent thakibole encourage kurishe. 2 din sports event thakia de tug of war aro volleyball khilishe. Lithro la deacon, deaconess te, Sangtam Baptist Youth Individual, ihsa mung achangka wa nyumu, khaiba shaja, ba thapche la, ikhaso no lam chacho, nare thapche kala rudi desa, kanyang cho chom shire. Atana ihsa Sangtam ra Tuensang la lira, apam shibulong, longsu na mung ya jong mute. Ala lam tsing sere. Shaja itsa apam na mungpi ba khatu. Ihsa shaja thapche ila. No lam na kyo ya ba. Atana tiki kyo ya de. Chinge ta shila. Aki ita, amai ita na chingna. Shaja ya jong mute. Te kanyang re. Shaja re di de sa, ni ko da yong re. Na ground la za tu shaja ya de. Hila ni za hajar na pung mo si ro bai. Shaja itsa na cha, icha, discipline ta atsa ino star bai. Shaja ra kang khat la, akang api akang la discipline hi. Sportsmanship spirit hi mali khang la. Abi khatoi tsa, tsa se shaja nge. Ni tsa na ma ki ore. Na khatoi tsa shaja ya nge. Na sai ma tsa. Muso ga la tsa la. Alimir na choke chola ra bai. Are go no shaja di sa. Shaja de, ate thamro bai, achanga shaja nung bai are tsa. Shaja de atsau ba la na, yang sa atsau ba bichi na. Shaja so ni re. Kar opponent na, ki tsa mi nye sa. Mare ita nu, mangi chi ita ma tsa so ni re. Aki ita u ba la na. Paro i choka su su nye. Hila Sharma ya bars role dile. I would like to say thank you so much to my friend and a brother of mine, Mr. Bungso Jang, who is the president of Jang Students Conference. And I would like to say thank you to my friend, media person also, for being here with us. Ina ihsa Sangtam di de, you cut to. Ala atsa euros tu, atsa chi euros, cut yo yire. Hila ihsa sa, abu tungre. Tuensang town la ihsa sa abu tungre bu lira bai. Hatsuro itsa isa na chinge mung ya chung musu bai alimir de. Nyamung khatu tu hemal da. Certificate nu ko le. Kitsi ki uchero nu ko le. Haza de sa isa ni tsa ri la chinge kheda machangro. Heza machango ni songere. Agona ala tsa. Isa yorda cho isa langye uso ba tsa apar de sa shaja hitsa kuna ringdar bai. Chinge limila tingala. Aku isa isa turi be kya la. Ma ku kheta ba be kya ni shi. Ta chinge isa suro ila tsa. Akhie mate ko to dare ko shaja ku. Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.